başlanacak mı kız? O kadar unut. Sıda se kratçin siz nuskiski. Mis sa tahad? Päri teile, krati hing mulle. Ajage püksid maha ja endale pähe, siis katt mõtleb, et olete kahe persega inimesed ja neid ta ei julge puutuda. Iga ühel peab midagi olema või veel parem keegi. Mul on keegi. Marmor valge jume, otse kui sametis tõmmeldud huule. See neiu armastab seda. Issand Jeesus Kristus Jumala poolt, ei tahe. Tahan olla tema naine. Kas sa saad teha nii, et ta temast loobuks ja mind armastaks? Üks, mida me kohe teha võime. See, et papa on ära Hansu praeguse kaari.